Парӑма кӗнӗ предприятисем кӑҫал ҫынсене ӗҫ укҫине тӳлесе татӗҫ-ши? Ыйтӑва правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫленӗшӗн шалу тӳлемен пуҫлӑхсене чӗнсе илчӗҫ хӗрӳ калаҫӑва. Ӗҫе кӳлентернӗ, анчах та хӑйсем патӗнче тар тӑкнӑ ҫыннисене тӳлеме манса кайнӑ усламҫӑсене, предприяти ертӳҫисене паянхи ларура сахал мар сӑмах тиврӗ. Айӑпа кӗнисен шутӗнче Чӑвашавтодор, Чӑвашавтотранс, Инстрой, Ютон тата Альянс Инвест компанисем. Ӗҫченӗсене шалу вӑхӑтра тӳлейменнипе, хыснана налук тӳпине хывайманнипе хӑшӗ-пӗри панкрута тухнипе пӗрех. Анчах та ҫакӑ ҫынсем умӗнчи парӑмсене саплаштарас яваплӑхран хӑтармасть, терӗ Михаил Игнатьев. Кивҫене кӗрсе кайнӑ Чӑвашавтодор, калӑпӑр, 54 миллион тенкӗлӗх парӑмне йӳнеҫтерме, харпӑрлӑхне сутса тупӑш укҫипе шалу парӑмне татасшӑн. Чӑвашавтотрансӑн та 25 миллион тенкӗпе танлашакан парӑм пур. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ вӑхӑтра тӳлеменшӗн пуҫтарӑннӑ хушма парӑм. Инстрой компани вара ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче 802 ҫын умӗнчи парӑма тӗппипех татса пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.